á milli hann oft að taka rauninni. Ó, dagur. Vel gert hjá degi. Þannig jarðalæmin. Þessi fyrsta leik. Nei. Þessi strákar eru vel drillaðir. Djúprópur og... Auðvitað notar spjaldið. Hvað heldur? Dagur gefur hérna þessi í og Dagur kominn undir korunar þetta frábæla gert á degi Svílina múrin og sló þetta í burtu og Dagur aftur heitur Aftur þú Það margir refir hérna Já, reynslan skilur sér þarna og Dagur bakka frá bróðu sínum og setur að beint í andliti á litla bróða Mikið held ég sé gaman fyrir þú að spila á móti Stóra bróður, seg setunni Nei, ég ekki vissu, hann setur allt í andliti á litla bróða núna Stíginn hjá Alexander Þess að Lindqvist komin á blava og kemur Dagur Kári á fullu gasi og Dagur, þetta var aldrei skurði. Ábærilega ekki rosaleg styrkur og jafnvægi. Og Dagur ætla bara að gera þetta sjálfur og aftur ekki. Hann er svakalega hittur. Hann komið átt og styrkur. Og grindað einhverju lágvakti hér að þetta eitthvað sem verður, já þeir þurfum alltaf að læta í læri vetur. Þetta verður lið sem alltaf mæta stjörnir þurfum að vera tilbúin í þessa orustu við liðin bæri. Það bara þannig. Gengur ekki Björgvin með fína sendingu Og Dagur 20 stig var fjóð Og Björgvin gaf opið Dagur Kár hér Kemur sér í gott skot Og já, já Lóta hringin Svona er að menna Já, já, svona er að menna tefir Þeir eru frábær breytt Og sí, það er að degi sem að síðan setti niður